En algún lugar, oculto entre las zarzas espinosas, existe un pequeño reino de duendes y hadas. Todos los que viven aquí son muy pequeños. ¡Yo soy Ben Duende! ¡Y yo la princesa Holly! ¡Venid! ¡Vamos a jugar! ¡Espera, no! El pequeño reino de Ben y Holly. La aventura de hoy comienza en el pequeño castillo. La clase de naturaleza. Vamos a ver si estáis todas. Holly, Violeta, Rosy y Fresa. Bien, ahora daos la mano. No quiero que ninguna de vosotras se pierda en el bosque. Ay, oye, Nana, ¿tenemos que dar hoy la clase de naturaleza? Es muy aburrida. Sí, lo único que hacemos es aprender nombres de árboles. Y de setas y de ranas. Vamos, vamos, niñas. Toda buena hada tiene que saber los nombres de los árboles y de las setas. ¿Y de las ranas? Y de las ranas. Aquí tenemos un precioso ejemplar de flor de Artemisa. ¡Ay! Ben, Barnaby, Jake y Lizzie. Bien. Hoy vamos a dar clase de naturaleza. Seguidme. Perdone, viejo duende sabio, ¿por qué tenemos que dar clase de naturaleza? Porque, Ben, es importante que todos los jóvenes duendes conozcáis bien la naturaleza. ¿Quién puede decirme qué es esto? Es una especie de planta. Cardo de burro. Esa es la respuesta correcta. Oh, Bien, ¿cómo se llama esta flor? Oh, vaya, parece que nos hemos topado con unos duendes. Buenos días, señorita Nana. Hola, viejo duende sabio. hola, Ben. Hola, Holly. Estamos dando clase de naturaleza. Nosotros también. Podríamos estarla juntos. ¡Vale! No sé si es buena idea. Yo tampoco. Las clases de naturaleza para duendes y para hadas son muy diferentes. Nosotras tenemos que aprender los nombres de plantas y cosas de esas. Nosotros también. Por favor, Nana, ¿no podemos dar la clase juntos? Por favor, viejo duende sabio. Oh, está bien. Supongo que puedo encargarme de unos cuantos niños más. ¿Qué? Viejo duende sabio, no hace falta que se quede por aquí. Pero... Puede recoger a sus niños cuando acabe la clase. Estoy seguro de que las hadas dan un nombre muy bonito a esta planta. Pero mi clase ha aprendido a llamarla correctamente. Cardo de burro. Oh, ¿no es un mastuerzo amargo? Oh, interesante. O un abrojo peludo. Los dos se saben los nombres tontos de las plantas. Así que los dos deberían darnos la clase. Pero con una condición. Nada de magia. Hoy estoy dando clase de naturaleza, no de magia. Entonces, decidido... ¡Vamos! ¡Mirad! ¡Oh! Una bellota. Bien. ¿En qué se convierte una bellota cuando crece? ¿Es la respuesta correcta en un roble? Les preguntaba a los niños. Ya. Pero un roble era la respuesta correcta. Lo que el viejo duende sabio intentaba deciros es que esta pequeña bellota se convertirá en un gran roble. ¡Oh! ¡Qué bien! ¿Podemos ver cómo crece? Tardará años y años en convertirse en un árbol. Podríamos darle un empujoncito mágico. Señorita Nana, acordamos que nada de magia. Pero mire qué caras de tristeza tienen los niños. Les encantaría ver cómo la bellota se convierte en un árbol. No. Por favor, Nana, haz que la bellota se convierta en árbol. ¡Sí, Nana, por favor! Me encantaría. Pero el viejo duende sabio no quiere. ¡Por favor, viejo duende sabio! Oh,
Está bien. Solo será un hechizo pequeñito. ¡Atrás, niños! Que sea un árbol pequeño, por favor. Sí, sí. Trueno y relámpago, viento del este, pequeña bellota, crece, crece, crece. ¡Oh! Señorita Nana, ¿a esto le llama usted un árbol pequeño? Es un poco grande, ¿verdad? Lo puedo hacer más pequeño en un momento. No, está bien como está. Vamos a seguir. A continuación, las setas. ¡Ah, bien! Las setas. Muy bien, ¿quién puede decirme qué es esto? Una matamoscas. Sí, así es. Bien. No debéis morder nunca jamás una matamoscas. Os pondríais muy... Lo que quiere decir el viejo duende sabio es que nunca jamás se debe morder una matamoscas porque os pondríais muy enfermos. Eso es. De modo que nunca jamás mordáis una matamoscas. ¡Sí, viejo duende sabio! Pero me imagino que al viejo duende sabio le encantaría sentarse encima. ¿Qué? A los duendes les encanta sentarse en las matamoscas. Señorita, si no le importa, son los gnomos los que se sientan en las matamoscas. ¿Duendes, gnomos? ¿Qué más da? En su vida verá a un duende sentado en una matamoscas. Hola a todos. Hola, papi. Hola, señor duende. Hola, Holly. Veo que habéis encontrado mi lugar de lectura favorito. ¡Ah! A estas horas del día le da la luz del sol. Sí. Aquí tenemos una matamoscas. Con un duende encima. Sí, con un duende encima. Parece que está muy contento. Bien, sigamos adelante. Sí, tenemos tiempo para ver una última cosa. ¡Adiós, señor duende! ¡Adiós! ¿Cuál crees que será la última cosa? Apuesto a que las ranas. Nana siempre nos enseña ranas. Sí, serán las ranas. ¿Quién adivina lo que vamos a ver a continuación? Ranas. Sí, vamos a ver las ranas. Parece que no hay ninguna rana. Ni una rana. ¡Qué decepción! ¿Podemos irnos a casa ya? No hay problema. Convertiré a uno de nosotros en rana. Necesito un voluntario, por favor. ¿Vamos? ¿Quién quiere ser una rana? Señor, vaya pandilla de sosos. Ay, tendré que hacerlo yo misma. Abracadabra, que me convierta en rana. Una rana común. Observad lo babosa que es. ¿Y cómo huele de mal? ¿Cómo apesta la rana? Y lo ridícula que suena. Bueno, con esto la clase de hoy queda muy satisfactoriamente concluida. Señorita Nana, ya puede volver a ser usted. No creo que Nana pueda volver a convertirse en ella misma. Es que no puede coger su varita. ¡Oh, qué pena! Bien, como deberes tendréis... Pero, ¿y Nana? No podemos dejarla así para siempre. Ah, ¿no? Supongo que no. ¿Qué hada quiere volver a convertirla en ella? Está bien. Holly, hazlo tú. No estoy segura de qué hechizo usar. Estoy seguro de que Nana quiere que lo intentes de todas formas. Está bien, lo intentaré. Abracadabra, de rana a hada. ¡Oh! ¡Ha funcionado! Ay, gracias, Holly. Uy, lo siento, Nana. Lo has hecho muy bien, Holly. Pero has agitado la varita un poco fuerte. Abracadabra, de rana a hada. ¡Viva! ¿Lo veis, niñas? Lo importante es el control de la varita. ¡Sí, Nana! Fascinante, señorita Nana.
Pero si podemos continuar con la clase de naturaleza... Sí, niños, lo que intenta decir el viejo duende sabio es Que por esta vez la clase de naturaleza ha terminado. Esta ha sido la mejor clase de naturaleza del mundo. Gracias, Fresa. Ha sido increíblemente genial. Gracias, Barnaby. Así que a partir de ahora, Nana y el viejo duende sabio siempre nos darán la clase de naturaleza los dos juntos. Está bien. Si os empeñáis... ¡Viva!